Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahil qail fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram. Alladzi 'allama bil qalam. 'Allamal insana ma lam ya'lam. Sadaqallahul azim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana wa habibana wa syafi'ana wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ala sairil anbiya'i wal mursalin wa alihim wa ashabihimul kirami ajma'in. Amma ba'du. Kaum muslimin, muslimat, shaimin, shaimat, di mana pun berada yang saya muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada kesempatan ini kita masih diberikan hidup oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehat wal afiyah, nikmat di dalam beribadah, serta insya Allah dikabulkan segala amal ibadah kita oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka oleh sebab itu, mari kita melafazkan tahmid kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan lafaz Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salawat serta salam kepada baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, yang mana kita semua sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sejati, insya Allah sampai akhirat dan mendapatkan syafaat beliau, baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Maka oleh sebab itu, mari kita sama-sama ucapkan salawat kepada Rasulillah sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Kaum muslimin, muslimat, shaimin, shaimat yang berbahagia. Saya Haji Yahya Ibrahim Saleh Al-Madani, selaku pimpinan Yayasan Pondok Pesantren Darussalam Al-Kubra, Yadaro, Desa Moyot, Kecamatan Sakra, Kabupaten Lombok Timur, Nusa Tenggara Barat. Dalam hal ini, kita bertemu kembali di dalam kajian bulan suci Ramadan yang keempat. Yang mana di pembahasan yang ketiga itu, kita sampai di dalam ayat yang berbunyi, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Iqra bismi rabbika, alhamdulillah sudah kita bahas pada episode yang kedua. Alladzi khalaq sudah juga kita sampaikan di episode yang ketiga. Alladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. Inilah yang akan kita bahas pada kesempatan yang keempat ini. Alladzi khalaq. Di dalam ayat Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, al-alaq ini, ini berkaitan dengan kejadian pembentukan, penciptaan keturunan-keturunan daripada Nabi Adam alaihissalam. Bukan penciptaan Nabi Adam. Penciptaan Nabi Adam sudah kita bahas di episode berikut sebelumnya. Yang sekarang adalah yang kita bahas di dalam ayat ini tentang kejadian daripada keturunan-keturunan Nabi Adam alaihissalam, yaitu kita-kita semua. Khalaqal insana min 'alaq. Manusia dijadikan dari segumpal darah. Ayat Al-Alaq ini sebelumnya mari kita bahas tentang hadis Arba'in Nawawi. Hadis yang keempat, yang di situ berbunyi, "Inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi arba'ina yauman nutfatan." Sesungguhnya di antara kalian, sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari dan Muslim. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala mengumpulkan khalquhu, ya, sesuatu ciptaan, proses kejadiannya, fi batni ummihi, di dalam perut ibunya. Apa yang dikumpulkan? Nutfatan. Arba'ina yauman nutfatan, yaitu air cinta kasih sayang ibu dan bapak alias air mani. Bertemunya air mani ibu dan bapak di dalam rahim seorang ibu selama 40 hari. Bertemunya itu tak, tok, tak, selama 40 hari terproses. Tsumma yakunu alaqatan misla dzalik. Kemudian dari air tersebut setelah 40 hari lagi menjadilah dia segumpal darah. Yang dinamakan tadi yang dibahas di dalam ayat tersebut, khalaqal insana min alaq, manusia diciptakan dari segumpal darah. Nah, dari darah ini, sebelum dari darah, air mani. 40 hari, 40 harinya menjadi segumpal darah. Tsumma yakunu mudghatan misla dzalik. Setelah menjadi segumpal darah, maka menjadilah dia segumpal daging. Ha? Wah saq jari empaq, wah saq jari isi, wah saq jari daging. Manusie senu, ha? Beduin kentok, ha? Beduin irung, beduin penyerioq leq dalem tian inaq. Ha? 40 jelo aiq mani, 40 jelo jari daraq, 40 jelo jari daging. Wah jari manusie senu. Ndeqman bedoe ape-ape. Sekewalen beduin lengkap sempurne laguq ndeqman araq irup. Penyerioq araq, ha? Irung araq, kentok naraq, nae lengkap selapuq. Tepiaqang biwih jari napi? Jari loang tanaq. Sengaq kembeq lemaq adeq naraq yaq kelor. Apapun juaq yaq kelor isiq manusie seno lemaq tame leman loang tanaq unin teparan biwih seni. Nalet mako, gecok mako, teisep isiq biwih. Ha? Malik lalo nalet pare, rampek pare, kelaq pade seno malik, kelaq tekelor isiq biwih. Mbe taoq talet pade, taoq tanaq. Talet malik paoq, bau buaq paoq, ha? Tetalet eleq tanaq, masak buaq paoq, bai te buaq paoq seno, tekelor malik, tame tipaq loang tanaq. Leman tanaq tipaq tanaq. Ha? Terus malik bai taiq nginem mbe ulen tame, malik tame leq teh, leq biwih. Ie mpun teparan biwih niki adalah loang tanaq, salah satu daripada lubang syarat kita masuk ke dalam neraka, tergelincir ke dalam surga. Masuk ke dalam surga dan juga bisa masuk ke dalam neraka gara-gara lubang di mulut kita ini. Sudah dijadikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha? Lalu setelah itu, dari mulut kita juga bisa kita menjadi orang yang baik dan orang yang tidak baik. Lantaran mulut kita juga bisa menjadi bagus dan tidak bagus. Kenapa? Karena mulut ini sangat tajam, lebih tajam daripada yang dinamakan pedang. Itulah mulut. Maka oleh sebab itu, malik tepiaq wah jaq jari kentok, ha, alias telinge. Ie tekene loang ape? Loang api. Kembeq ampoq tekene loang api? Rengahan mene dengan, mene-mene mene jelap panas manusie seno. Ha? Malik tepiaqang penyerioq. Loang ape nin teparan, loang aiq. Manusie ngeleleq, kakak ngeleleq-ngeleleq, sugul aiq. Yan sedih, sugul aiq. Apalagi ne yaq jari dengan saq betul-betul rugi, nyesel, sebagainya, nangis, ye pun seneng, yan sugul aiq. Yan susah, yan sugul aiq. Ha, wah seno malik tepiaqan loang macem lengkap selapuqan. Fayursalu ilaihil malak. Buq tekirimang, wah saq jari meno buq tekirim sopoq malaikat. Fayanfukhu fihi ruh. Buq tetiupang saq aran nyawe alias irup, irup Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa yu'maru bi katbi bi arba'ati kalimat, buq tesuruq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala nyampeang, ya, catet kalimat-kalimat janji-janji takdir manusie yaq akan yaq terimaq lemaq tatkale irup eleq baun dunie seni. Ya, mboq tiang pelinggih tulisan leq etih. Catetan malaikat doang ni, ni. Sekeq baluq. Ni sekeq, ni baluq. 99. Ha? Begeriq-gerigiq 10 atas bawaq. Subhanallah. Bikatbi rizqihi. Buq tecatetan saq teparan rezeki tiang pelinggih. Rezeki napi? Termasuk rezeki sehat, ha? Rezeki saq nikmat, rezeki ilmu, rezeki lueq aran rezeki niki. Ya ampun, lamun bedoe apek-apek. Tatkale teq nunas, ngendeng leq Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya Allah, minta rezeki." Rezeki saq mbe? Sengaq rezeki niki umum, saq aran rezeki niki. Sehat masih rezeki, tebaraq cerite saq solah masih rezeki, bedoe bije masih rezeki, tedatengin siq dengan silaturahim, rezeki unin teparan, lueq saq aran rezeki niki. Ento ujan masih rezeki. Ha? Tioq nape jaq juaq saq tegaweq, rezeki unin teparan. Ha? Maka oleh sebab itu, bikatbi rizqihi, Allah Subhanahu wa Ta'ala sampun neq tentuang rezekin irup manusie secare hakikat. Inilah ilmu hakikat, pelajaran hakikat. Laguq sengaq tiang pelinggih ndeq tetaoq, mbe jage toq rezekin tiang pelinggih sesuai siq takdir irup tiang pelinggih, buq lalo, go mane jok bangket, jok kete, jok kete, lalo ngantor, ngelapor, jok keto, jok kete, boyaq rezeki leq segare. Ha, kaliq bumi, atas bumi, macem oleq teleq teboyaq. Padahal lamun tepikir-pikir, sampun taq tetuang isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq ndeq tetaoq ie, ie ampoq tejari rame irup leq baun dunie seni, leto latih saling tipuq, bahkan sampe meno kejarian manusie. Saking ndeq taoq entan, saking ndeq taoq takdir irup saq teberiang, yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu Akbar. Ha? Bikatbi rizqihi wa ajalihi. Ape kenen ajal? Umur. Pire taun irup manusie? Ha? Pire bulan irup manusie? Mbe taun mate? Ha? Mbe taun lahir? Sampun ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye, jaq. Sing kadu-kadu dengan saq ahli-ahli tauhid seno. Manen perang, manen meno meni. Ha? Lamun ndeq ke mate siq nie, lamun ndeq naraq jodoh ke mate siq nie, maka mustahil ke mate. Saking kuatnya iman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi di samping itu juga tidak lepas daripada syariat. Meminta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala meskipun sudah ditentukan dan ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bikatbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi. Pegawean endah. Pegawean tecatet di sisi Allah. Ha? Kedudukan tecatet di sisi Allah. Jabatan tecatet di sisi Allah. Ha? Sai pun juaq seno, yaq ngimpi jage, ndeq ngimpi jage, bercite-cite jage, ndeq bercite-cite jage, lamun saq waye neq jari megang sopoq jabatan, jabatan presiden jage, jabatan jari bos jage, jabatan jari ulama jage, jabatan jari pemimpin gubernur jage, ha? Bupati jage, ha? Camat jage, kepala desa jage, sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala tentang amal manusia itu sendiri. Ha? Apa pun juaqan gawe, sampai mbe pun juaqan gawe, tetap ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa? Ha? Sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala, "In kullu nafsin lamma 'alaiha hafid," karena manusia dijadikan sudah ditentukan dan sudah dijaga dan diperhatikan, diawasi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu yang keempat, wa syaqiyun aw sa'idun. Manusia seni yang jari dengan saq bahagiaang atau jari dengan saq nyelakaang. Ha, manusia seni jaq bahagia atau yaq ne sengsara. Ha, manusia seni yaq tau piaq dengan bahagia atau yaq tau piaq dengan sengsara ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya ribut-ribut tama jok surga, jok kete, jok kete, jok kete, kita hanya sebatas ikhtiar. Allahu la ubali. Allah seno ndeqn peduli ite pacu kance ndeq, laguq secara syarat tetap kita melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk menuju kepada surga Allah Subhanahu wa Ta'ala, bagaimanapun caranya yang sudah ditentukan di dalam Al-Quranul Karim. Maka oleh sebab itu, kita berharap bahwa syaqiyun aw sa'idun, kita termasuk orang-orang yang bahagia hidup. Ha? Bahagia hidup dan jauh daripada, apa namanya, kesengsaraan. Amin ya rabbal alamin. Buq tetiupang roh buq jari. Ha? Wah saq jari irup geruit, kanak seno leq dalem tian inaq. Sai piaq kanak seno? Allah. Mbe oleq tepiaq kanak seno? Dendeq kene Nur Muhammad malik. Nur Muhammad tao liwat kejadian. Ha? Nabi Adam wah liwat kejarian. Ha? Nabi Adam oleq tanaq, Siti Hawa oleq tolang del'u Nabi Adam, yaitu dari tolang rusuk saq kiri Nabi Adam. Lamun tiang pelinggih saq jari manusia, bijen-bijen anak siq Nabi Adam alaihissalam, tepiaq oleq nutfah, yaitu aiq mani. Ha? Ya mpok tiang pelinggih tepiaq isiq Allah, bahan pokok seno adalah aiq manin inaq kance aiq manin amaq. Beda hal lamun Sayyidatina Aisyah, Sayyidatina Maryam saq ngelahirang memang tetiupang ruh isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga lahirlah Nabi Isa alaihi salam. Ha? Ya pun araq unsur leman Allah enem, araq saq kene lime, araq saq kene pitu. Ha? Leman nutfah aiq mani seno, ya pun araq unsur leman inaq, araq unsur leman amaq. Ha? Araq kejarian manusia seno unsur memang datang dari Allah. Saq kedue datang leman inaq, buq datang saq ketelu leman amaq, ya pun taat leq Allah Subhanahu wa Ta'ala, wajib hukum tiang pelinggih. Berbakti leq inaq, wajib hukum leq tiang pelinggih. Ha? Berbakti leq amaq, leq mamiq, leq bapaq, wajib tipaq tiang pelinggih. Ya pun lahir kanak seno aneh. Ni jaq lahir maraq potongan mirip-mirip amaq. Araq saq malik lahir, ni jaq mirip-mirip maraq inaq. Aneh. Ni jaq noq kodiqan, gelesan, sekecet noq maraq inaq. Araq ni jaq beliqan, ni jaq maraq potongan inaq. Macem-macem, sengaq kembeq. Karena manusia ini, anak-anak Adam ini datang lahir karena unsur ibu dan bapak. Pedasar. Dong meno. Inaq amaq mamiq niniq tuase yang tiang muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbe saq dateng leman Allah Subhanahu wa Ta'ala seno? Ya pun araq saq tekene pertame, roh. Ya pun tiru. Ha? Fayanfukhu fihi ruh. Tetiupang roh, irup, ngerui. Seke. Terus perasa, beduin rasa, taone rasa eni, taone pait, mbe manis, mbe kecut, mbe saq, apa arano, saq pedar, dan lain sebagainya, ha? Tau secara kulit bisa kita rasakan apa, bagaimana angin menyentuh kulit kita dan sebagainya. Namanya perasa datang daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aran jaq lamun sakit jaq lain cerite. Ha? Buat terus. Saq ketelu malik dateng pengambu. Ha. Pengambu seni. Sengaq jaq araq dengan dakaq berembok laguq ndeqn tao berambu lamun dengan tirem. Ya pun pengambu-ambu leman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ah, mambu ne sengeh ne. Ketelu. Saq keempat, akal. Ye pun araq akal tican siq Allah Subhanahu wa Ta'ala tiang pelinggih niki. Adeq jari tao tentuang, ha, boyaq ilmu, tentuang saq solah ataupun saq ndeq solah. Adeq nirup saq solah sesuai dengan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha, saq kelima, perengah. Araq kentok laguq ndeqn tao berengah. Ha? Lueq kentok laguq ndeqn tao berengah, teparan dengan kedok. Tican perengah, make perengah. Dateng perengah, dateng leman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq iling-iling ni ndeq jari kentok lendong mate peje, ha. San kentok lendong anu, tebaraq anu saing kembah. Saing beleq kentok, saing diniq berengah. Apalagi leq zaman seni, zaman fitnah. Selapuan dengan ceket, ha? Selapuan dengan ndeqn mele saling badaq, ndeqn tao tebadaq. Ha? Mele paling kenaq, inilah zaman fitnah. Yang pun perlu tiang pelinggih kadu akal untuk menimbang itu untuk kemaslahatan kita bersama di dunia dan akhirat. Saq keenem adalah penyerioq, penggitaq. Araq dengan bedoe mata, ha? Laguq ndeqne tao nyerioq, berarti ye bute aran alias pekek mun base moyot. Ha? Maka oleh sebab itu, ini semua datang daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tu sembe ye saq dateng leman inaq tu. Lemu dateng leman inaq. Mun beleq inaq, mokoh inaq, biase nanak lueqan mokoh. Ha? Ye pun mun temerariq no iling-iling, gitaq-gitaq, pedas-pedasang, ndeq asal merariq. Adeq ketaon mbe nine saq ye jari bibit dan menu dan sebagainya. Ha? Daging, isi empaq, inaq oleh dateng. Ha? Mbe malik? Tolang, dateng leman inaq. Bulu, dateng leman inaq. Ha? Araq saq kene leq dalem kitab Kasyful Asrar, bede niki. Dateng leman inaq seno, lemu. Ha? Daging. Ha? Tolang. Ha? Kance bulu. Atau araq saq kene bulu seni lengan amaq. Saq keempat malik. Saq leman amaq seno mbe ye? Tolang. Ha? Urat, araq saq kene urat, araq saq kene daraq, araq saq kene kulit, araq saq kene asop, persendian selapuq niki dateng leman amaq. Lengkaplah manusie unsur leman inaq kance amaq. Lemu dateng leman inaq, ye pun mokoh. Ha, araq saq kene malik, utek termasuk dateng leman inaq. Ye pun lemu pinter inaq. Bedoe anak lime, lueqan anak pinter. Ha? Nani amaq pinter, inaq ndeqn pinter. Ndeqn tao kembe-kembe. Berembe-rembe tane pinter amaq. Ha? Laguq inaq ndeqn pinter, lime anak. Lueqan ndeqn pinter. Ye pun perlu, apalagi ne pinter inaq kance amaq jaq sangat luar biase. Maka oleh sebab itu, tiang pelinggih niki, semua unsur-unsur itu datang dari ibu dan bapak, datang daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ye pun ndeq tekanggo tular manoh. Ndeq tekanggo ndeq tehormat leq inaq, gitu. Ndeq tekanggo ndeq tehormat leq amaq. Kenapa? Ridallah fi ridal walidain. Ha, riden Allah Subhanahu wa Ta'ala sengaq tergantung riden dengan toaq tiang pelinggih. Wa sukhtullah fi sukhtil walidain. Ha, celaken tiang pelinggih, lamun murke tiang inaq amaq tiang pelinggih, maka murkalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ane ape-ape kentan nggih. Ha? Mun inaq te. Lamun inaq te bedoe lenge-lenge, ha? Laguq ndeq niniq bedoe lenge tipaq anak. Selenge-lenge anak, ndeqn mele teteh anak, si inaq. Berembe pun juaq kegaluhan segare langit, galuhan kasih sayang inaq te leq tiang pelinggih. Sai kandung, petianang, sakit tatkala teperanakang, saq umbaq tesai, saq ajah tengeraos sai, subhanallah. Saq gendong sai, saq beganggu tiap malem, ite teumbaq tesiq inaq amaq, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Ha? Wah saq beleq, kesombong teterus. Ha? Jeq temele pati inaq. Ite piaq pembantu inaq temalah. Ie ampoq lamun bedoe inaq. Lenge doe inaq. Laguq ndeqn bau lenge jaq. Sulit saq meno. Mudahan kocoh adem geri adem sengsare bae irup. Wajib sengsare jari manusie. Kecelap tekabulang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha? Bu malik lamun amaq te bedoe, mamiq. Ya Allah, jariang anak keseni pacu, soleh, jariang anak keseni pinter, jariang anak keseni berhasil. Wajib. Jelap tekabulang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq, ie toq kelebihan seno. Inaq amaq mamiq niniq tuase yang tiang muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kembeq ampoq ndeqn jelap tekabulang doe-doe saq lenge-lenge lengan amaq te? Ha? Lengan mamiq, lengan bapaq te. Sengaq amaq, mamiq, bapaq, jelap gedek. Coba kita, subuh-subuh lalo boyaq pegawean, lalo begawean jok ketu, jok keti, jok ketu, jok keti. Uleq-uleq. Lamun araq saq macem-macem rue leq ite kejelap gedek. Ie pun ndeq saq jelap lalo tekabulang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, doe bapaq lamun saq lenge-lenge. Lamun saq solah-solah, jelap tekabulang doe dengan toaq saq mame isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq kembeq, wah saq uleq begawean, ibadah males, bedoe males. Ie ampoq tekoloq makbul doe saq solah seno araq eleq amaq. Pedas. Ha? Saq kedue, inaq. Lamun bedoe saq solah-solah, agak telataq. Laguq tetep teterimaq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala semua doa. Apalagi inaq. Cuma araq saq paling jelap, yaitu doe saq lenge leman inaq sangat jelap. Angkaq apek-apek. Inaq nggih apek-apek, jagaq-jagaq pembaos pelinggih, jagaq-jagaq petutur pelinggih, sengaq kembeqn, ndeq bejoraq-joraq, sengaq lueq cerite. Araq sopoq cerite. Ie solah laloq barang eleq balen, sopoq kendi kesolah hiasan seno. Bu anaken, bejoraq, bejoraq, bejoraq. Ndeq bejoraq kanak, ulin tekene siq inaq. Bu bejoraqan doang kanak tie. Bu geriq, kendi seno saq solah seno belah. Kesilin santerina. Kemahal siq kebeli semaneq eni, wah kebadaqan bejoraq. Aran kamu bae belah te daripada seni, saking gedek. Laguq bejoraq-joraq jaq sambil nempar. Bu ngoneq-ngoneq, subhanallah. Wah saq beleq, gagah kanak tie, penter jarin selapuq. Ha? Bu tendet siq jembatan. Subhanallah. Tekabulang doen siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka oleh sebab itu, inaq amaq mamiq niniq tuase yang tiang muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, bejoraq ndeq tebejoraq, adeqn tetep dengan mame maupun nine, ucapkanlah selalu yang baik-baik terhadap putra dan putri kita masing-masing. Inaq amaq mamiq niniq tuase yang tiang muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, soimin soimat yang dimuliakan Allah, yang tiang muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu bagaimana kejadiannya? "Khalaqtu Adam ala surati Muhammadin." Basen Allah dalam hadis qudsi, "Aku piaq manusie Adam seno kance keturunan-keturunan seno maraq potongan Muhammad." Ha? Berembe ruen manusie seno maraq ruen Muhammad. Apaq Muhammad maraq hurup Muhammad. Ha, insyaallah itu yang akan kita bahas nanti di episode yang selanjutnya. Sekali lagi, kami perlu himbau bahwa Yayasan Pondok Pesantren Darussalam Al-Kubra Yadara Moyot, alhamdulillah, sudah resmi membuka secara online ataupun secara langsung, pendaftaran siswa dan siswi baru, baik yang mondok maupun yang lainnya, terlebih juga perguruan tinggi kita, Institut Studi Islam Sunan Due dengan dua fakultas, alhamdulillah, seperti yang di belakang ini sudah bisa dilihat dan resmi sudah dikeluarkan dan ditetapkan SK oleh Menteri Agama Republik Indonesia 10 bulan 10 2020. Silahkan daftarkan bije jarin tiang pelinggih dan sebarkan kepada adik dan saudara kita agar bisa kita bersama-sama menggapai kebahagiaan dunia dan akhirat bersama keluarga kita semua. Amin ya rabbal alamin. Jika ada kata-kata yang salah, murni daripada saya. Jika ada yang baik, insya Allah semua datang daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.